Teungoh taikuti peristiwa berangkatnya beliau dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha hingga ke Mustawa dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lebih terkenal lé geutanyoe dengan bahasa peristiwa Isra dan Mi'raj. Meunyoe meunan, seulaweuet dan saleuem mudah-mudahan Allah sampaikan kepada Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe banmandum, abu-abu, teungku, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Abu Imum Syik Masjid geutanyoe beserta imam rawatibnya, juga yang tapeumulia dan yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik gampông geutanyoe di Blang Krueng dan peue saboh teuk Rukoh. Juga Pak Geuchik gampông-gampông yang lain. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah beserta seluruh anggotanya, juga ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim geutanyoe, juga kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, gampông geutanyoe sebagaimana geusampaikan bunoe, gampông jameun that-that ka geupeugah meuseujid. Saat nyoe na cerita-cerita masjid, termasuk masjid tertua di Banda Aceh nyoe. Jadi gampông ka jameun. Sampai geutanyoe, gampông geutanyoe nyoe meunyoe tapike keubiet-biet ngon nyang ulée ngon logika han tateumeung. Lôn tuan trok keunoe mumang lôn. Mumang lôn watée peugah gampông nyoe gampông Blang Krueng. Kiban cara krueng itamong lam blang. Atau memang peue blang itamong lam krueng nyan hantom pernah tajelaskan. Ha, na aneuk miet muda jeuet neutanyong bak ureuëng tuha keulayi, teuk nyang beutôi peue krueng lam blang, peue blang lam krueng. Ha, pokok jih ka geukheun Blang Krueng. Ha, engkah hana jeulaih jih. Hadirin yang dimuliakan Allah, karena saat nyoe na meuceukat keu masjid, ha, na geupeugah teuntang masjid, lôn meupeugah beu, lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus u langét. Watée di saát Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon keunoe u donya, deuh cahya nyan teumbus sampai keu langét nyang keutujoh nyang disaksikan oleh para malaikat. Nyang na deuh kalon malaikat. Jadi sampai uroe nyoe dan sampai kiamat donya, nyoe teumpat nyoe nyang cahya teumbus u langét, nyang han deuh takalon walau deungon satelit, walaupun deungon alat nyang cukup canggih uroe nyoe han deuh takalon, keucuali nyang na deuh kalon malaikat. Nyang peurtama masjid. Masjid nyoe cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Maka al-masjidu baitullah, masjid itu rumah Allah. Jadi tanyoe nyang sering tadeungoe-deungoe barokon Ka'bah Baitullah. Ka'bah adalah rumoh Allah. Ternyata rumoh Allah di donya nyoe dua boh, Ka'bah dan masjid. Peue makna rumoh Allah nyan Allah tinggai meuseujid? Kon. Artinya nyan rumoh teumpat geutanyoe tameunyeumbah Allah. Jadi Ka'bah Baitullah, watée phon-phon geupeugét donya nyoe teungku, donya nyoe watée phon geupeugét lé Allah, terjadinya paih bak Ka'bah nyan di Meukah. Jadi Meukah itu tempat pertama terjadinya dunia. Watée geupeugét Ka'bah nyan, watée geupeugét donya nyoe, lagée that tanyoe sanggeut. Hana peue nyoe solar, tek ka jula seuuem keurôi. Nyoe kon su son hana gét, su lôn hana paih. Cit ka meunan ka tiep-tiep malam, nanti insya Allah glah keurôi. Watée geupeugét donya nyoe, donya nyoe berbentuk keuboh ie laôt. Keuboh ie laôt. Berbentuk keuboh. Keuboh basa tanyoe peue takheun cit keuboh kan? Buih di lautan. Maka watée phon jeuet donya lagée keu boh ie nyan. Maka geuboh nan dalam tafsir-tafsir baqqah. Di donya nyoe watée jeuet phon baqqah keu boh lagée keu boh ie laôt. Maka geuseubut baqqatan mubarakah, baqqah keu boh. Dudoe donya nyoe kreueh bacut-bacut, peurlahan-lahan kreueh, jeuet keu donya watée ka kreueh lagée nyoe, sehingga meusapatlah, berkumpullah para manusia. Watée ka meusapat manusia, ka ramé ureuëng bak teumpat nyan, geuboh nan Makkah. Jadi Makkah itu satu kota, maka takheun nyoe kota Makkah. Ya. Maka watée masa Nabi Allah Ibrahim neuyue bangun lé Allah Ka'bah. Jadi geuyue bangun Ka'bah nyan, Nabi Allah Ibrahim nyang membangun Ka'bah beserta Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta geupeuéh ikeue Ka'bah inan, unta Nabi Ismail. Maka meunyoe na neujak u Tanoh Suci, dikeue Ka'bah nyan na nyang bulat meunan ipageue seumén lagée nyan bulat. Nyang bak teumpat ureuëng meurupa-rupa geutan tamong jak seumayang, dinamakan Hijir Ismail. Bak geupeuéh unta Nabi Ismail, bak geupeuéh unta nyan dub mulia unta Nabi Ismail, meurupa-rupa ureuëng jak keunan. Nyang unta sagai nan geupeuéh, tapi meurupa-rupa ureuëng tamong keunan. Nyan dub keumuliaan Nabi tanyoe. Berarti geutanyoe ngon unta Nabi Ismail mantong hai unta Nabi Ismail. Nyan meunyoe tatamong bak Hijir Ismail nyan payah seumayang, lheueh tatamong Teungku kadang hanjeuet taseumayang. Watée cara seumayang jih Teungku, watée taneuk sujud, ka ateueh rueng gob, gob idong rapat-rapat. Cara jih trok keunan saling pengertian. Di ureuëng nyang sujud, watée geusujud, itanyoe likot tasujud, taculok ulée yub punggong gobnyan. Di ureuëng teungoh seumayang nyan meugeu na ulée gob di miyueb, nyan muphom hana geubeudôh ilée. Watée geutarek ulée ureuëng likot, barô geubeudôh ureuëng dikeue, nyan ban ureuëng idéh, keu lagée tanyoe cit tasaja tagiduek ulée gob. Itu namanya Hijir Ismail. Bak teumpat geudong Nabi Ibrahim geupeuék Ka'bah nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Pengertian ureuëng watée kheun Makam Ibrahim geupike makam nyan kuburan, kon. Kon kubu. Makam qama bahasa Arab berdiri. Makam artinya tempat berdiri. Teumpat geudong Nabi Ibrahim watée geupeugét Ka'bah. Jadi Ka'bah nyan paih geupeuduek lé Nabi Ibrahim, geupeurintah lé Allah bak teumpat nyan, itu adalah pusatnya dunia. Andai kata na manusia ingin mengukur selebar mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe taikat bak sagoe Ka'bah, tacok taloe tahu u barat, tahu u timu, utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Meunyoe na reuncana neuneuk sipat, neucok taloe neujak keudroe, bék pakat lôn meuteumeung jak. Maka Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah bak sampéng Ka'bah nyan. Kenapa? Itu adalah pusatnya dunia. Maka Nabi Muhammad ini kaffata linnas, lengkap kepada manusia. Nya bak teungoh-teungoh. Lagée geutanyoe jak bak khanduri gob. Watée tajak bak khanduri, ureuëng rukoh ka trok keunoe, ureuëng baét ka trok keunoe, ureuëng blang krueng ka trok. Geucok khanduri, i teungoh geupeuduek. Meunyoe khanduri i teungoh, ubena ureuëng mudah dijangkau. Ban geudong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," khanduri nyang ka na dikeue teungku, bismillah, silakan. Ureuëng blang krueng sab geucok keunan, ureuëng rukoh geucok keunoe, ureuëng baét geucok keunoe, ubena ureuëng sab cok ata i teungoh. Mudah, sabab i teungoh. Tapi meunyoe taduek lheueh tayue duek ureuëng, tacok khanduri tapeuduek teuk i likot ureuëng baét, i likot bak rueng geuh, di ureuëng rukoh geuh dak. Nyan, maka Nabi Muhammad geupeulahé di teungoh-teungoh lé Allah. Maka hana payah tanyong lé pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng. Bék trok bak keunan jak tanyong. Bék tanyong, "Teungku, teungku, pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng?" Blang krueng nyoe cit bak binéh. Hai ka bak krueng, ka bak binéh, pane na bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé. Jadi watée geupeutreun Ka'bah, itu pusat dunia. Ka'bah nyoe teumpat tawaf ubena manusia. Ubena seluruh manusia di dunia ini diperintahkan lé Allah, bila ka seb syarat geutanyoe menunaikan rukun haji, untuk tawaf mengelilingi Ka'bah. Hinoe pusat. Di langét, mi, nan deungoe? Watée geupeugah u langét, keudeh geutunyok, keudeh neu. Di langét, Na teumpat tawaf cit, Teungku. Na teumpat tawaf. Soe nyang meulakukan tawaf di langét? Malaikat. Pat geutawaf malaikat? Di langét nyang keutujoh ada sebuah masjid. Masjid itu bernama Masjid Baital Ma'mur. Masjid Baital Ma'mur, hinan kheueh geutawaf malaikat. Andai kata na manusia sidroe hideh, geucok aneuëk batée geupeugah lam kitab, andai kata ditamsilkan ada seorang manusia yang memegang sebutir batu, sineuk aneuëk batée, geupeuhah pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh, geucok aneuëk batée geutiek keunoe blum geutiek, maka batée nyang na di sideh timang akan rhot ateueh Ka'bah Baitullah. Artinya, di atas Ka'bah itu ada Baital Ma'mur. Maka bak sagoe Ka'bah nyan na batée nyang geupeuduek lé Allah, batée nyang dari dalam syurga. Geucok geupeuduek bak sagoe Ka'bah, namanya Hajar Aswad. Nyang keujeuet tanyoe dumpeue-dumpeue meunyangkot ngon batée. Dumpeue meunyangkot ngon batée. Tapeugah rumoh supaya ngak kong beuna batée, batée koral. Ya kan? Meunyangkot ngon batée. Jameun mak geutanyoe watée geumadeueng. Tahu bu madang? Madeueng. Madeueng buta takheun bahasa Indonesia. Melahirkan watée lahé. Nyoe lheueh lahé na éh hinan lom. Nyan madeueng bahasa Aceh. Bahasa Indonesia buta. Ha? Menginap. Ha, ni. Madeueng na tatu'oh kheun bahasa Indonesia. Pokoknya madang lah. Ureuëng jameun watée madeueng nyan, artinya mantong 40 uroe gobnyan nyang lheueh melahirkan, ha, nyan geucok batée cit. Ha, meunyangkot ngon batée, geucok batée, geutot batée, geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ôn-ôn kayée macam-macam, geubalot ngon ija brok, geucok geupeuduek bak pruet. Nyan, rupanya nyang keujeuet ureuëng awai langsing-langsing lheueh melahirkan. Nyan, peuduek batée. Lawét nyoe hana lé pakai batée nyan, sabab kana gosokan. Culok cok watée suwom that maté keurôi, otomatis. Maka watée lahé pih beuna batée. Ureuëng awai geuasah parang ngon batée. Geuasah cangkôi ngon batée supaya ngak mangat geukeureuja beutajam beuna batée, batée cit. Cit meunyangkot ngon batée mandum udeb tanyoe. Sehingga bak magun bu jameun beuna batée cit, geuboh nan batée silungkée jameun. Ureuëng jéh golom na beusoe geususon batée nyan geupeuduek kanot ateueh nyan batée. Sehingga na ureuëng nyang lam krueng geukuet batée. Alheuh nyan na ureuëng nyang abéh gura watée ma uroe geukuet batée lam krueng, watée malam geuduek bak keudée geupéh batée. Puam! Ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée. Péh batée. Maka dumpeue beurusan deungon batée. Maka cit sampoe watée maté, dalam Al-Quran Allah geujelaskan dalam nuraka pun na batée. Maka waquduhan nasu wal hijarah. Ingatlah, kata Allah, bahwa isi neraka itu akan Kusediakan, yang akan Kumasukkan adalah manusia dan anak batu. Batée nyang batée teuh nyang geutot lam nuraka, batée-batée nyang diseumbah lé manusia lam donya. Sebab manusia ada yang menyembah batu. Di masa jahiliyah nyan iseumah batée-batée rayeuk. Malah uroe nyoe patong-patong ipeugét dari batée, jipeuet ipeugét keu Tuhan. Maka batée nyan kheueh nyang akan geutot manusia dalam nuraka, batée. Tapi ada batu yang mulia. Maka batée nyang mulia, batée nyang na dalam syurga, geucok lé Allah, geupeuduek bak sagoe Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim, dinamakan dengan batu Hajar Aswad. Sebenarnya watée takheun Hajar batu, Aswad hitam, batu nyang hitam. Dasar droe kon hitam ku, putéh that-that batée nyan. Cukôp putéh. Rupanya pakon hitam batée nyan. Seluruh manusia lam donya nyang melakukan rukun-rukun haji, ureuëng jak com batée Aswad nyan. Di saat watée tacom batée Aswad, batée Hajar Aswad nyan, batée Hajar Aswad itu memiliki sebuah kekuatan semacam magnet. Watée icom lé manusia, iseudot, itarek bak manusia. Apa yang disedot oleh batu tersebut adalah dosa manusia. Ipôb dosa geutanyoe meunyoe tatem com Hajar Aswad. Karena le that-that ipôb dosa manusia, ditarek, disedot dosa manusia, maka dosa itu rupanya hitam. Nyan, dosa hitam. Pakri tateupeue desya itam, meuileumèe mantong sineuk, ileumèe na dua macam, na ileumèe putéh, na ileumèe itam. Maka ileumèe itam hana göt. Ya kan? Ha, lagèe ureueng meurajah, ureueng meurajah dua macam, na ureueng meurajah ngon ileumèe putéh, na ureueng meurajah ngon ileumèe itam. Meusi neutanyong jeuet meurajah Teungku, silakan. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Allah turunkan akan Al-Qur'an itu obat. Ureueng nyang le sakét até baca Quran, seunang. Nyan lagèe Teungku Takdir, asai ka susah-susah nyan Quran baca. Itanyoe teuka susah baca koran, meutamah brat susah. Quran baca. Dan bacakan Al-Quran, baca Quran, pruh ateueh ureueng. Ci baca. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Pruh. Hanjeuet ku ayat nyan Teungku puta cit hanjeuet, ayat kursi, pruh, baca, pruh ateueh ureueng sakét. Hanjeuet ku ayat kursi Teungku Fatihah, baca Fatihah. Ilong Fatihah hanjeuet ku Teungku, nyang jeuet puta cit bismillah. 30 juz Al-Quran itu meuwoe keupada Fatihah, Fatihah nyan meuwoe keupada bismillah, baca bismillah, pruh. Nyan, maka abu-abu na nyang geumeurajah. Lôn kalon meunyoe daerah jih, Abu Kuta Krueng geumeurajah, iba ié lé ureueng geurajah ateueh ié, sira geuduek geupruh, juragan geuthat jai geupruh ateueh ié. Ureueng meurupa-rupa. Abu di Paya Pasi na tom Teungku deungoe, daerah lôn tuan. Keuramat ureueng, keuramat. Sidroe ureueng baroesa ban-ban mantong geujak bak lôn, geupeugah bak lôn, geuba aneuk geuh. Aneuk lôn nyoe Teungku watèe lahé keumong ulèe ubé raya Teungku, ubé raya keumong ulèe. Watèe keumong ulèe jak peuriksa-peuriksa bak rumoh sakét, divonis lé dokto dideh di Langsa payah ba u Banda Aceh, payah operasi. Watèe ikalon lé dokto payah ba u Banda Aceh operasi. Geucok ka susah geuh kareuna payah ba keunoe u Banda jiôh dari hideh geuba keunoe. Rupanya geupeugah bak sidroe teungku, "Teungku, pakri aneuk lôn?" Geukheun lé teungku nyan, "Bèk neuba ilèe u Banda Aceh. Neucok aneuk droeneuh neuba bak Abu Paya Pasi, neulakèe ié babah Abu Paya Pasi bacut neuyue boh." Geucok aneuk geuba bak Abu Paya Pasi, trok keunan geutanyong lé Abu, "Peue ta peureulèe droeneuh trok keunoe?" Geuseuôt, "Peureulèe keu ié babah Abu biôk." Geucok ié babah, syap, syap, geujilèt bak ulèe aneuk geuh. Geucok aneuk geupuwoe, singoh beungoh lagèe sot, Teungku, lagak lom puléh, hana meuho gadôh nyang keumong nyan. Nyan keuramat Abu Paya Pasi. Jadi Abu Paya Pasi nyan geumeurajah Teungku. Bak saboh malam lôn, bak saboh uroe Teungku, lôn tuan watèe nyan keuneuk beurangkat umrah. Abu Paya Pasi geujak seumeubeuet daerah lôn tuan. Lôn lakèe bak Abu keuseudiaan Abu untuk pajoh khanduri di rumoh lôn, lôn peugöt khauri. Rupanya trok ureueng cukôp ramé Teungku, padahai hana lôn undang. Trok ureueng cukôp ramé, mandum ureueng geujak ba jregen, geuba kaca aqua, geuba ié lam tima, geuyue rajah ié bak Abu. Lôn kalon teuk Abu lheueh geuteupajoh khanduri, geubaca doa dua gata ho, geupruh ju sira geudong, prah pruh, prah pruh. Geuthat peunoh rumoh lôn ngon jregen. Leupah Abu mandum ipuwoe jregen, meusaboh nyang tinggai hana nyang yue rajah bak lôn. Sehingga dudoe na ureueng geujak lom, "Teungku, neurajah ié bak lôn." Lôn peugah, "Meunyoe lam jregen hanjeuet lôn rajah, ilôn bak sanio ju lôn rajah. Ilôn pih ka palak, aku hantom lôn ureueng yue." Nyan bèk sampoe enteuk neuyue rajah ié bak lôn. Bèk enteuk watèe lheueh lôn treun dakwah, "Teungku, tulông rajah ié lôn," hanjeuet lôn rajah, ilôn bak meusin robin ju lôn rajah. Nyang lôn keumeung peugah, silakan meurajah, hana peue-peue, nyoe bèk salah. Nyang hanjeuet meurajah, nyang keu model meunoe Teungku, ileumèe terbagi dua, na ileumèe putéh, ileumèe itam. Nyang model itamong, nyoe teumasok ureueng han geutueng doa malam nisfu Syakban, kahen. Kahen. Arti kahen ureueng peutamong jén, ka na? Na tom deungoe, na tom deungoe mi? Ureueng nyang model teut keumuñan, kan hanjeuet teut-teut keumuñan nyan, ku tateut timu bèe meunan hana masalah, tapi nyoe lheueh teut keumuñan geucok campli kléng siteungoh kilo lam geuduek. Campli kléng tateut Teungku, jangankan ureueng lam rumoh, kaméng yub moh ilakèe idin. Dudoe geulakèe kupi, kupi phét hana payah saka. Keunong rukok, rukok udang garam mirah sibak, meunyoe bara daerah kamoe bahasa jih. Teuh geuduek geuikat ija itam, geuikat ija mirah bak ulèe dan sebagainya. Teuh duduek geuduek lam asab nyan. Dudoe geugreuhem-greuhem. Meutamong teuk. Di tamong nyan ka geumubuet geukheun, "Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Blang Krueng atau di Sigli, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri." Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat dan cok kan? Jadi kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacèt semprot baru na. Peugah nyoe ka kaôi, nyoe ka kaôi jih nyan nyang hajeuet. Maka lôn peugah bunoe, ileumèe mantong na ileumèe putéh, na ileumèe hitam. Maka hitam itu dosa. Dosa manusia itu hitam. Maka batèe Hajar Aswad nyan jiseudot dosa manusia. Soe mantong nyang jak com batèe nyan jiseudot, maka hitamlah batèe nyan deungon dosa-dosa manusia nyang ditanggong lé batèe nyan. Dalam kitab geupeugah, singoh di uroe kiamat batèe nyan akan geuboh lidah lé Allah dan akan geuboh mata, dia akan bisa berkata-kata. Iék saksi bak Allah, ipeugah, "Ya Allah, ureuëng nyoe pernah geucom lôn, pernah geujak tanoh suci, ya Allah." Maka ureuëng-ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, maka akan seulamat di akhirat. Maka neumita cara Teungku, beumeuteumeung jak u Arab, beumeuteumeung jak com Hajar Aswad. Ha, neukarat Hajar Aswad Teungku, bèk hajar jahannam Teungku. Ha, nyang ureuëng agam muphom neuteukhém gayue neupeugah hajar jahannam. Ka, meunyoe meunan hadirin nyang dimuliakan Allah, nyang peureulèe peugah Ka'bah. Jadi watèe kiamat donya singoh, watèe kiamat, kiamat itu terjadi pertama watèe kiamat, angkai Ka'bah Teungku. Hideh ilèe kiamat. Watèe keuneuk rhot langèt, geuneuk peugöt kiamat lé Allah, geucok Ka'bah, geupinah lé Allah. Itu rumah Allah, geupinah lé Allah. Maka watèe ka lheueh kiamat mandum ka habéh hanco mandum, Allah akan geuleueng keulai, bahasa Aceh. Agak story bacut. Geutebarkan lé Allah Taala, geuhamparkan lom donya nyoe, siap geuhamparkan. Watèe lheueh geuhamparkan donya nyoe lé Allah, geucok Ka'bah lé Allah, geupeuduek bak thot, bak thot lom idong Ka'bah. Alheuh nyan malaikat akan geupeurintahkan ubena manusia. Ubena manusia nyoe geubangkét mandum, geupeurintahkan beurangkat keupada hisab. Akan geupeuriksa lé Allah Taala. Maka Ka'bah pun juga geupeurintahkan lé malaikat untuk beurangkat. Ka'bah beurangkat. Teunyata mandum beurangkat, Ka'bah hana beurangkat. Watèe Ka'bah hana beurangkat, Teungku, geubeudôh malaikat ramé-ramé geutulak Ka'bah. Ubena malaikat geutulak Ka'bah untuk geuba Ka'bah keudeh meulalui titi Siratal Mustaqim. Rupanya Ka'bah jangankan sideupa, 1 inci pun Ka'bah tidak bergerak pada tempatnya. Hana meugerak, hék geutulak-tulak lé malaikat. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe Ka'bah deungon ranté nyang raya that-that. Geuhue lé malaikat, geutarek lé malaikat, geuhalau keupada Siratal Mustaqim. Ternyata Ka'bah juga 1 inci tidak bergerak pada tempatnya. Maka malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, kenapa engkau tidak bergerak 1 inci pun pada tempat engkau berdiri?" Bak kadang nyoe hana meugerak meusaboh inci. Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn jangankan sideupa, jangankan 1 meter, jangankan 10 senti, 1 inci pun saya tidak akan bergerak. Han lôn beurangkat, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama lôn." Nyan ilakée lé Ka'bah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah meuminta, ilakée lé Ka'bah bahwa ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama Ka'bah, ya Allah." Lalu Allah neukheun, "Silakan, berilah hak Ka'bah." Maka ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem Teungku geupeubangkét lé Allah Taala mandum akan mumat bak ranté-ranté nyang diikat bak Ka'bah, beurangkatlah beusama Ka'bah. Mereka yang berangkat bersama Ka'bah otomatis seulamat di titi Siratal Mustaqim. Nyang keujeuet Teungku tanyoe jak u Tanoh Suci nyoe seubeunarnya payah ta-useuha beumaté di idéh. Beumaté, tapi deungon jalan jangan bunuh diri. Bèk teuk ya ikat bom trok bak sagoe Ka'bah peubeureutoh kon. Artinya tausahakan beucara jih dak jeuet meunoe. Meusti lagèe tanyoe tuha-tuha nyoe tailah daya tajak, sakét beusakét tajak. Troh keudeh, puam itulak lé gob, ibloh-bloh, maté. Sebenarnya nyang teungoh keuadaan lagèe nyoe Teungku, corona nyoe, nyoe cukup mantap. Seandainya pemerintah Arab dibuka pintoe untuk beurangkat, kok nyoe keu teungoh keuseumpatan lagée nyoe. Laju sibuk sapat-sapat inan. Beukeunong corona bak sampéng Ka'bah. Hinan beumaté teuh. Lagée geutanyoe hinoe Teungku, karena tanyoe hana Ka'bah, masjid, adak jeuet beumaté teuh masjid. Nyan na, geutanyoe kan watée ipeugah nyoe hana jak u meuseujid, nyoe ka itôb meuseujid, peue takheun? Na ureuëng geukheun meunoe. Ikée Teungku, ha, kan? Ikée Teungku meunyoe jak tôb-tôb meuseujid, beumaté ku Teungku, bah maté ku keudeh nyang bék jak tôb meuseujid. Nyan geukheun bék bah maté nyang bék itôb meuseujid, meubuka di meuseujid, han geutem maté lam meuseujid. Watée itôb, beumaté geupeugah, plak ibuka, jak meuseujid. Hai. Aneh. Ci neukalon, lôn that nyoe lôn seumayang mugrib, awai trok lôn keunoe, geutelepon lé Bang Wan, Bang Wan droeneuh inoe. Lôn meuturi that ka ngon gobnyan, ka lagée aduen droe lôn. Mantong lôn mayang ngon gobnyan sabe. Saat nyoe geutelepon, "Ku ka trok Banda Aceh." Gohlom lôn peugah, "Karab trok," padahai lôn ka i Banda Aceh. Nyoe lôn buka rahsia. Pakon hawa lôn keumeuk seumayang bak Masjid Raya tanyoe. Paih mugrib saat nyoe lôn seumayang bak Masjid Raya, lôn kalon teuk ureuëng lam meuseujid, geutat jai ureuëng, lôn pike peunoh meuseujid, rupanya ka ureuëng dong simeter-simeter jauh. Lam Masjid Raya hinoe sidroe ideh simeter dong na, hanjeuet teuntô pakon keunong corona, ya maté, dak meudeh bah beukeumah keudeh lam meuseujid. Lam meuseujid watée seumayang simeter dong, watée dakwah ya ka meusapat-sapat. Kan aneh. Nyan, kalau, maka tausahakan dak jeuet beumaté teuh, sebab pakon Ka'bah itu akan menjadi saksi. Ka'bah yang akan menyelamatkan ureuëng-ureuëng bak sagoe Ka'bah. Ya, yang pertama. Maka ureuëng nyang iba lé Ka'bah, masya Allah, itulah rumah Allah yang pertama. Yang kedua, rumah Allah masjid. Maka bahagia that gampông ureuëng nyang na di Blang Krueng nyoe, pakon na masjid. Masjid ini cahayanya tembus ke langit, tujoh lapéh langét. Dan bila ka na masjid, gampông nyang ka na masjid nyoe geutreun malaikat. Dalam masjid na malaikat. Maka geutanyoe nyang jak u meuseujid sunat tabi saleuem, walaupun masjid itu tidak ada manusia di dalam. Pakon sunat? Sunyi daripada manusia, tidak sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama malaikat, yang kedua jin Islam. Na lam meuseujid, nyan na jin Islam lam meuseujid, na malaikat. Maka na ureuëng kheun, "Keupeue tapeugah meuseujid raya-raya that? Pucit bèk tapeugah, meunyoe kon meuseujid pucit tapeugah rumoh ma kah?" Stadion ubé-bé raya peugah, kanto bupati ubé-bé raya peugah, kanto gubernur ubé raya, kanto wali nanggroe ubé raya, kanto nyoe, kanto jéh ubé raya, pakon meuseujid hanjeuet raya? Maka hanjeuet kheun keupeue tapeugah meuseujid raya-raya that, nyan ureuëng nyan payah tapoh lé phon. Gampông meunyoe ka na meuseujid ka geutreun malaikat daripada gampông nyang jeuet geuseurapa malaikat. Maka gampông nyoe nyoe ka na malaikat geutreun lam meuseujid, nyan lam meuseujid na malaikat. Nyang keudua na jin Islam lam meuseujid. Geutanyong lé ureuëng, "Na jin Islam Teungku?" "Na." "Toh tanda Teungku?" "Oh, keu tanda mangat that." Watée uroe Jumaat, titaeu di ateueh mimbar teungku nyang baca khutubah ipo ya bah, tapi nyang duek di miyueb teungeut ro ya bah. Meunyoe kon gobnyan ipeulalée lé jén, hana mungken teungeut geuh. Ladôm teungku panas bak geupeugah haba, panas geuh, gobnyan panas tapak aki bak geuul batée jén. Maka na lam meuseujid, maka lam meuseujid na ureuëng paké. Itanyong lé ureuëng teuma, "Ék na jén lam meuseujid?" Meumeuseujid jén pih na. Ék na meuseujid jén? Hai, dikeue Masjidil Haram, nyoe cit tanyong bak ureuëng nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci, kadang hana trok keunan geujak gobnyan. Dikeue Masjidil Haram na meuseujid ubeut saboh di Ka'bah, di Meukah nyan. Meuseujid jén nyoe, meuseujid jén. Na jén nyang itamong Islam di masa Nabi Muhammad, ilakée bak Nabi Muhammad untuk geupeugét meuseujid, peugétlah meuseujid. Maka dinamakan dengan meuseujid jén. Nyan meuseujid geupeugét lé Nabi, geupeugét keu jén kareuna jén itamong Islam. Alheuh nyan na meuseujid nyang ipeugét lé jén. Na masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bisa memerintahkan seluruh asoe donya nyoe, dari pertama manusia sampai kepada jin. Bak saboh watée Nabi neupeugöt meuseujid, Nabi Sulaiman. Neupeusapat ubé na jén mandum neukheun bak jén, "Hai jén, kabeudôh kajak bak laôt, lam laôt kanom bak punggong laôt kacok batée-batée nyang sangat mulia." Teunyata batée nyang mulia geukeubah lé Allah, batée nyang luar biasa na lam laôt. Na tu'oh lé batée mulia? Hai meusti lagée tanyoe batée mutiara, zamrud, kan macam tu kan, nyan kan batée-batée hebat nyan. Lagée tanyoe sibok ngon batée incin uroe nyan kan na. Ha, nyan hanjeuet ngon batée na inoe, Teungku, beudôh meulaboh keudeh giok. Teunyata jak keudeh meulaboh meuwét-wét hana tatupat nyoe kon giok meurumpok ka solar. Watée tapuwoe tapeugah lé tasah inan bak sagoe meuseujid solar, tawoe rumoh tatumbok peurumoh, peutalét jiteubiet. Panyang kon solar asli cit. Di gampông lôn na nyang mupake ureuëng geupeugah nyang sigeusok incin geupeugah nyoe Sulaiman kurong, itu Sulaiman kon kée kurong, imak éh kurong. Rupanya batée-batée nyang mulia geukeubah lé Allah lam laôt. Nabi Sulaiman neupeurintah jén lôb lam laôt. Ka keuh beudôh jén jak nom lam laôt, icok di batée Teungku, peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid. Watée peugöt-peugöt meuseujid, meuseujid nyan ka 80 persen ka lheueh meunyoe basa tanyoe. Meusti lagée tanyoe lah nyoe kan? Tanyoe ka, nyoe ka 95 persen lah paleng kureueng. Di miyueb nyoe bacut, 80 persen ka lheueh meuseujid jipeugöt lé jén. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Rupanya kana firasat bahwa Nabi Sulaiman akan meninggal. Teuingat Nabi Sulaiman, "Meunyoe seumpat meuninggai lôn, nyoe meuseujid pasti han lheueh. Han ipeugöt lé jén, sabab lôn ka meuninggai." Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh, neupeuduek lam ikeue meuseujid. Geupeuduek kursi, geucok tungkat, geugleueng bak tanoh. Puam geugleueng tungkat, geumumat bak tungkat. Geuduek ateueh kursi, geumumat bak tungkat. Nyang keuh inan abéh umu Nabi Sulaiman, lagée teuduek nyan laju abéh umu. Di jén ikeureuja aju uroe malam. Keureuja ikalon lé, pike Nabi Sulaiman teungeut. Ipeugah bak ngon keureuja aju nyan teungeut geuh, meunyoe jaga geuh abéh deuh. Sehingga jén teutap beukeureuja, keureuja, keureuja, keureuja jén. Rupanya Teungku akhirnya lheueh meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Ikalon lé jén, meuseujid ka lheueh kok mantong geuduek, geuh nyan kok mantong geuék. Ibeudôh jén meuhôi teuk kamu. Kamu nan doa nyoe? Doa kamu. Nyang bak-bak bintéh biasa, keunan bak bapeuen nyang ipeuék, nyang tanoh nyang keunan nyang ipeukat bapeuen nyan. Peue takheun? Rayap. Rayap bahasa Indonesia, bahasa Aceh kamu. Artinya meunoe kamu nyoe, kamu nyan kon aku dan kamu, bèk salah. Bèk sang-sang pengertian teuh lé akheun kamu ka droeneuh mandum kon. Nyan rayap nyan. Ibeudôh ikheun lé jén, "Hai kamu, hai rayap, tugas kah kab tungkat Nabi Sulaiman." Ibeudôh kamu nyan Teungku rayap nyan ikab lah tungkat Nabi Sulaiman, putôh tungkat nyan. Barô reubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue, oh, ka meuninggai. Rupanya Nabi Sulaiman meuninggai, meuseujid ka lheueh, soe peugöt? Jén peugöt. Nyan, jén awai ipeugöt meuseujid. Beda tipis ngon jén Aceh ipajoh péng meuseujid. Jén Nabi Sulaiman batée laôt iangkot ipeugöt meuseujid. Jén tanyoe batée meuseujid iangkot ipeugöt rumoh droe imai. Hai. Rajab nyang ka u likot sampoe nyoe ka itamong Rajab. Korona phon Rajab uroe nyan teuingat lôn tuan sampoe ibateue dakwah lôn tuan daerah nyoe. Hanjeuet dakwah kareuna korona, nyoe ka Rajab. Tapi lôn kalon mantong korona, sithon ka korona. Lôn tanyong bak droeneuh ci neujaweueb sigoe, di Blang Krueng ngon di Rukoh. Na 3000 droe jiwa saat nyoe, 3000 boh KK geupeugah saat nyoe, 3000. Di Blang Krueng 1000, 1000, Rukoh 2000, 3000, 3000 droeneuh nyang na inoe, 3000 boh KK, padum droe nyang ka meuninggai ureuëng dua boh gampông nyoe keunong korona, ci tunyok jaroe. Hana kan? Nah. Hana sipoi moto. Nyang meuninggai keunong korona. Hana. Korona hana, hana korona nyan. Pane na korona? Di gampông lôn saboh keucamatan hana, sampoe inoe ha saboh kabupaten hantom tadeungoe keunong korona. Tapi péng korona ka lheueh ikoh. Pat ikoh nyang keu bak meuseujid. Péng-péng bantuan meuseujid, péng bantuan dakwah ka lheueh ikoh keu corona nyan. Maka nyoe keuh beda jén Islam, jén jéh ngon jén nyoe teuh. Pakon ujeuen nyoe? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Ujeuen rahmat. Nyoe dak teukeudi leubat, bèk muda-muda. Insya Allah nyang lôn han bulut bèk nyoe. Ha? Droeneuh toe rumoh peue masalah. Dan ilôn tuan, meunyoe lagèe nyoe keuadaan ujeuen, ulôn peujeuet jamin 1000% han leubat. Teukabô that ka teungku, kon teukabô. Hai meunyoe lagèe nyoe pane leubat, watèe leubat laén lom. Ka. Meunyoe meunan meusti cahya teumbus u langét, saboh. Nyang keudua, nyang teumpatnya cahya teumbus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nabi cukup sayang geuh keu ureueng nyang sayang keupada aneuk yatim. Sampai Nabi tanyoe neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Malah Nabi mengisyarahkan dengan dua tangannya, meunoe neupeugah lé Nabi. Artinya, toe that-that Nabi ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim. Dan Allah pun benci that-that kepada ureueng nyang beungéh, nyang hana peureumeun aneuk yatim. Sebagai dalil ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, kata Allah, pendusta agama, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," mereka yang tidak mau hai tem peureumeun keu aneuk yatim, basa tanyoe. Mereka yang tidak menghiraukan anak-anak yatim, itulah pendusta agama. Meunyoe meunan rumoh nyang na ureueng berbuat baik kepada aneuk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin di gampông Blang Krueng nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Soe po rumoh? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Janda nyan terbagi dua. Janda teuh nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geuh mantong ubeuet. Aneuk gobnyan gohlom balek, berarti meuninggai lakoe, dinamakan anak ya. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, artinya lakoe ka meukawen laén gobnyan hana ipakèk lé, nyan geuboh nan janda bolong. Nyan rumoh nyan pasti pane aneuk yatim teuma. Ai lakoe geuna teuma ka meukawen laén lakoe. Nyan, meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Nyang keulhèe, rumoh nyang teumpat nyang cahya teumbus u langét adalah rumoh-rumoh nyang na ureueng baca Al-Qur'an. Dan rumoh ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, menyangkut deungon huköm seumbahyang, puasa, haji dan sebagainya, nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Nyoe keuh nyang luar biasa di Aceh jameun, jameun. Di Aceh jameun rata rumoh na ureueng beuet Quran. Maka andai kata ureueng Blang Krueng geujak u Medan jameun, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Dari Aceh." Hana geujaweueb, "Dari Blang Krueng." Meusi geujaweueb, "Dari Blang Krueng," hana iteupat awak Medan, meulông pih payah-payah ku-eu bak Google Map. Nyang lông di Aceh hana lôn tupat pulo awak Medan. Maka geujaweueb jameun, "Di mana tinggal, Pak?" "Di Aceh." Lagèe ureueng kheun, "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Lam Seulawah idéh Banda Aceh cit. Ya kan? "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Watèe tajak Banda Aceh, tapike lam kota padahai, oh, keudéh u Lam Kunyét, lam kai, laôt teun lam keudéh. Banda Aceh cit. Rupanya itanyong lé awak Medan bak ureueng Aceh, "Kalau Bapak dari Aceh, berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Karena istilah ureueng Aceh teungku, kalau bahasa awaknyan ustaz. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Geujaweueb lé ureueng Blang Krueng jameun, "Banyaknya teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Dum ramé ureueng Aceh. Meunyoe na ureueng Aceh 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku di Aceh. Maka na saboh istilah bahasa geutanyoe geukheun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke kafe tuan. Watée takheun Cina toke, sang-sang kon mandum Cina kaya, padahai na Cina nyang peusapa brok-brok. Na Cina nyang jak bloe asèe lam gampông, peue toke, toke meu, toke asèe. Tapi teutap Cina toke. Ya, kafe tuan, asai ka kafe ka, ya, siap tuan, siap tuan, ya kan? Aceh teungku. Pakon geukheun Aceh teungku? Ureuëng Aceh jameun mandum jeuet seumeubeuet. Nyang rayeuk-rayeuk geuseumeubeuet Tuhfah. Han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, di bawah nyan geuseumeubeuet Mahalli. Han jeuet Mahalli geuseumeubeuet Yanah, han jeuet Yanah teutap geuseumeubeuet Bajuri. Han jeuet Bajuri putron u yup Matan Takrib. Han jeuet geuseumeubeuet Matan Takrib kitab lapan, geuseumeubeuet kitab Jawoe atau Bidayah atau Masailai. Han jeuet keu Masailai beuet Quran. Han jeuet Quran aleh ba, rata rumoh ureuëng seumeubeuet aleh ba. Maka jameun di Aceh ban tajak mugreb di meuseujid lagée nyoe teungku nyan lheueh seumayang mugreb, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Na tom peureunah teungku jak u Panton Labu? Meusi na neujak u Panton Labu, tiep-tiep mugreb di meuseujid Pasé Panton Labu na Yasin. Sabe-sabe na Yasin. Tiep-tiep mugreb, ju rutin ju, tiep-tiep mugreb Yasin. Di meuseujid Panton Labu. Nyang keu nyan nyang na di Aceh taeu lagée nyan. Inoe insya Allah teungku bak gampông nyoe. Hana ju. Hai hana lagée nyan maksud lôn. Hana rutin. Nyan. Maka jameun na Yasin. Aneuk miet muda-muda teungku jameun di Aceh nyoe hana éh di rumoh, di meulasah éh. Di meulasah maka tika-tika ureuëng meuninggai jameun nyang geucok tika geujok keudéh meulasah, idéh meulasah éh banta-banta idéh watée mal beungoh taeu nyan ateueh meulasah nyan mandum meulat-lat tika bantai tu. Malam-malam teuteuntu meudalaé meusapat lom gabong ngon ureuëng tuha. Nyan jameun teungku bak baca dalaé gabong aneuk muda ngon ureuëng tuha, kon lagée-lagée lawét nyoe bak chip gabong. Blah radeh aneuk muda, blah noe ureuëng tuha, radeh ureuëng tuha, na boh seudeukah dua aneuk. Ka tuha mantong lakée seudeukah bak gob. Jameun kon aneuk miet muda meudalaé. Watée ka teungoh malam trok bak kasidah Burdah, na kasidah Burdah lam dalaé. Tarék lagu-lagu jameun, tapi seumangat teutap eksis sampoe uroe nyoe, teutap viral sampoe uroe nyoe, lagu-lagu nyan. Irama jameun hana meucé-meucé that, hana dangdut-dangdut teungku, biasa irama jameun. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyang ureuëng tuha-tuha watée qidam, pam, lam sagoe bintéh rubah lagi. Abéh nyan watée ka abéh mandum, ka abéh baca doa, ka abéh meuseulaweuet, trok kitab-kitab, barulah pajoh kuah tuhée. Nan teuka, nan geuboh nan kuah tuhée. Puta tuhée. Tuhée rupanya tuha. Kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha, maka kuah tuhée nyan pisang geubôi dalam ngon beulukat nyan mantong tamanyong ngon santan nyan mangat pakon ata ureuëng tuha tagun tuhée. Meunyoe tayue tagun bak aneuk dara, jeuet keu kuah leumak nggo. Hana bahasa jameun tuhée tuha. Bahasa jameun Aceh, jameun ka canggih bahasa. Na bahasa gaul teungku, na. Bahasa singkat na. Tanyoe uroe nyoe kan na bahasa singkat kan? Itanyong, "Kamu tinggal di mana?" "Di Banda Aceh." "Makanan kesukaanmu apa?" Tapi nyan hana kheun lé makanan kesukaan, makes. Makesmu apa? Arti makes makanan kesukaan. Mikes minuman kesukaan. Ya, singkat kan? Bahasa singkat. Lam Quran na bahasa singkat. Alif Lam Mim, puta makna. Singkat. Ada yang menterjemahkan alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Kan? Makna jih, "Wallahu a'lam bimuradihi." Allah yang lebih tahu dengan maknanya. Hana tateupeue makna. Itu singkat bahasa Allah. Alif Lam Mim Ra. Hana tateupeue. Alif Lam Mim Sad. Nun. Puta. Hana tateupeue. Nyan bah ahli that kari ya. Nyan takdir ureuëng tanyoe nyan kan. Hai ho u Turki ka trok ngon Erdogan kali meurumpok. Tapi entah hana teupeue cit. Walaupun kari internasional. Kan meugah nyan nyang beuet kari, nyang ka troe ngon kari kambing hanjeuet. Peue tateupeue? Alif lam mim, peue makna alif lam ra, peue makna, hana tateupeue, ci bak Google, Google beuet jaroe. Bahasa, jangankan bahasa Al-Quran, bahasa Aceh mantong deungoe na bahasa singkat. Ureuëng Aceh jameun nyang na di Blang Krueng nyoe na pernah geukheun-kheun, na tom neudeungoe, pasti droeneuh na tom neudeungoe. Na tom neudeungoe geukheun aneuk manyak hana deungoe tut. Na? Na kan? Ha, tut nyan peue? Ci neueu bak Google nyang na tuléh apa tut. Ha, itu pun cit Google. Ternyata tut itu tiga huruf, T U T. Peue T yang pertama tutoe. U, ureuëng, T, tuha. Rupanya tut, tutoe, ureuëng tuha. Ha. Maka geukheun aneuk manyak hana deungoe tut, artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Ya, malam nyoe adak hana neudeungoe iéleumé laén kan teupeue tut ka jeuet. Bèk meusapeue meutut hana tateupeue. Kan bahasa gaul. Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, jameun. Aneuk miet muda meudalaé pajoh kuah tuhée, ya, kuah nyang geutagun lé ureuëng tu. Ha, lagée lawét nyoe kana bahasa lom bahasa gaul, "Hei, kamu glé, peue kheun glai. Hei, glai." Ha, hei, glai. Nan teupeue nyang lôn kheun-kheun nyan? Hana kucik kheun. Glai nyan gluwo. Hei, gluwo. Gluwo, nyang gluwo lagée ilée kah. Nyang meunyoe ka glu biasa gata ujong. Ka? Meunyoe meunan go? Jameun aneuk miet muda meudalaé. Nyan i rumoh, meusti lagée nyoe masjid. Nyoe ho rot udeh, barat jih keudeh, ha? Keudeh barat. Nyoe sampéng siblah blah radeh, rot barat blah radeh, sampéng keudeh utara, selatan, nyan na ureuëng beuet Quran jameun. Inoe Yasin, jadi rumoh blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, rumoh blah ranoe, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot rumoh rot timu blah ranoe na cit ureuëng beuet Quran. "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Rata rumoh ureuëng beuet Quran. Ilikot rumoh nyan ureuëng seumeubeuet alif ba jameun. Alif teubaré alif, baré i, alif teubaré u, u, a, i, u. Rumoh sampéng blah radeh, ba teubaré ba, ba yu baré bi, ba geuh baré bu, ba bi bu. Rumoh bak binéh blang, anakum. Rumoh blah radeh, an, anakum, banakum. Rumoh blah radeh lom, Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom, Abu Wali. Pokok jih rata rumoh na seubot-seubot nan Abu jameun. Nyan na. Oh, teukeudi na awak Jawa meukawen u Banda Aceh, ureuëng dari Medan meukawen Banda Aceh, ureuëng-ureuëng Jawa, tapi teutap lagée ureuëng Aceh. Nyan meunan. Jameun ureuëng gob ijak bak tanyoe, gob lagée tanyoe, kon tanyoe lagée gob. Gob lagée tanyoe. Meusti awak Jawa jak keunoe, ureuëng Aceh seumeubeuet, awak Aceh, awak Jawa seumeubeuet cit rumoh. Walau metode lain, tapi jalurnya sama, tujuan sama. Metode laén, metode seumeubeuet. Cara seumeubeuet tanyoe ureuëng Aceh meunoe takheun, cara seumeubeuet alif ba, alif teubareh a. Alif ateueh bareh a. Alif iyup bareh i, bareh jih yup, yup bareh i. Alif kiyueng bareh u, a, i, u. Tanyoe ureuëng Aceh. Awak Jawa kon meunan. Alif daté, alif bawah, i, alif depan, u, a, i, u, ba daté, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta daté, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Tujuannya sama. Nah, jeuet Quran. Itanyoe ureuëng Aceh, alif ipoh ba, takheun ipoh. Ha, alif ipoh ba teubareh ab. Awak Jawa alif geubok ba, maté. Pokok jih ureuëng seumeubeuet lah, rata ureuëng seumeubeuet. Aceh jameun, gob jak i luwa trok u Aceh lagée ureuëng Aceh. Itanyoe uroe nyoe teubalek. Gob jak dari luwa trok u Aceh, tanyoe lagée gob, kon gob lagée tanyoe. Nyoe bukon? Meusti contoh blah rot nan tajak u Lheueh kon taneuk lingkeu u Sabang kan? Ubena bulek-bulek nyang ijak u Aceh ho tujuan? Sabang kan? Peue payah peumeurintah geutanyoe geutipék pamflet saboh di ulée lheueh, beuraya pamflet, geupeugah inan. Bila peureulée tuléh ngon basa Inggréh, atau ngon basa Indonesia geutuléh, basa Inggréh tuléh. Kepada anda yang datang ke Sabang, Sabang adalah Aceh. Anda datang bila peureulée cit bak perbatasan Aceh tuléh. Bak perbatasan Aceh. Anda memasuki Aceh, Aceh adalah wilayah syariat Islam, hendaknya anda berpakaian dengan syariat Islam. Bila peureulée jak u Sabang keudeh, nyang inong-inong, bulek-bulek mandum, anda memasuki Sabang, harus pakai teuleukom. Teuleukom dipakai. Ya agam-agam pakai ija krong, pakai tupi. Adak bulek pih lagée nyan. Bah ija bulek keunong ija krong pakai tupi. Ya bulek. Ya inong ija teuleukom. Adak ija bak binéh pasi, tapike awak dayah Ulée Titi mandum. Ya, biu sagai peraturan. Teuleukom gét lagot, ija krong gét lagot, jih jak keunoe. Keu masalah iwoe icok iboh lam ié, ho nyang kaba-kaba keuh. Watée trok Sabang keudeh bak binéh panté, lé itarek-tarek ija krong lé, ibulek nyan, icuet lé inoe, rot lé, ka ikat ngon taloe, ho mungken na lalée ngon nyan, nyan teumeung meulhon. Artinya, gob jak bak tanyoe, gob lagée tanyoe, i tanyoe kon. Bulek jak keunoe ngon luweue puntông, ureuëng preh ngon luweue kolor, paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh hana berprinsip, Teungku, hana beutôi droeneuh. Ureuëng Aceh hana kong prinsip, leubeh kong gob, Teungku. Hai. Ci neutanyong nyang pat bak Teungku Takdir. Gobnyan ka lheueh geujak ho Turki. Ka lheueh geujak luwa nanggroe. Ci neutanyong, na tom peureunah lam moto gob iputa lagu Aceh? Meusi lam moto watée geuék Turki deh syab ipudeb tip na cit musik atau bak hotel ipudeb lagu Hai Mi Goreng, Hai Mi Goreng. Nah, hana kan? Ci neuék lam moto awak Inggréh na tom peureunah iputa lagu Aceh, hana, teutap lagu Inggréh. Awak Inggréh imeureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh, "How are you, mister? Good morning, father. I love you. You love me? I love you too." Teutap bahasa Inggréh, ya kan? Awak Cina meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah, bah? Bahasa Cina, hong sei ta hong sa ho, hong sei ta, sing ho hong, sing ho hoi, sing ho bai ki sha. Bahasa Cina. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa. Bahasa Jawa peugah apa? Aneh peugah bahasa gob. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, rek nan di masus ke potok nang kene, oh, cola leo, cok ngaman perang daku. Aku saiki nang kene, iya, iya, kok ramé ureuëng, iya. Ya kan? Meunyoe meunan awak Jepang meureumpok sabe-sabe Jepang, bahasa Jepang, pokok jih seluruh suku meureumpok sabe-sabe suku, sabe suku droe, bahasa droe. Tapi nyang aneh nan teukan, awak Blang Krueng. Peurumoh awak Blang Krueng lakoe ureuëng Baét, i rumoh bahasa Indonesia boh abang aneuk. Hai tu ke. Ngon aneuk miet rumoh sini, sini, jangan ke situ, dibilangin batai kali. Beutôi nek, sini, sini, cucu nenek jangan ke situ, nanti digigit cangguek apok. Oh my, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Hai dah kau, awak je. Ci neujak neujak beulanja-beulanja i Banda Aceh, maneu bak teumpat ponsel, mana ni inong meukat, ka boh pulsa dek droe aneuk. Apa-apa? Pulsa ka boh. Nyang 5.000 na. Enggak tahu, Pak. Pulsa, Pak, ya? Pat tinggai, Dek? Di Tinggi Pedas. Pat Tinggi Pedas? Pat nyan ca geueng. Ica geueng tinggai, kan Tinggi Pedas. Saya bak peugah bahasa Indonesia. Ca tinggi, geueng, pedas, Tinggi Pedas. Nyang pane bom labah itu jinoe. Ayo contoh, biar tu kai lhak baca ke, kai preh ke baca lalu. Rakan ayo kunangan kuinoe dari Kapolda. Oka lagi ya, pokok jina tu. Oke, saya kakek lagi nyok, kangen ku ngawak ya. Bukai deh. Hok ka trok cerita. Nyan jameun Teungku, jadi gob jak bak tanyoe, gob lagée tanyoe, kon tanyoe lagée gob. Maka jameun rata na ureuëng beuet, maka nyoe cahaya jibeudôh teumbôs u langét. Uroe nyoe na lom nyoe. Hai maksud lôn rumoh-rumoh nyang tiep rumoh na ureuëng beuet Quran na lom. Pat takeuweueb. Nyang na ureuëng beuet Quran hanya bak teumpat balai pengajian atau pesantren. Nyang keunan sagai. Rumoh-rumoh rata rumoh watée lheueh mugreb TV, malah nyang abéh luar biasa lom teungoh mugreb hana leuen TV. Teungoh mugreb hana peuleuen, hai mi, keunoe deungoe. Neubeudôh poh 6 seupôt, neujak bak dealer moto atau bak showroom-showroom moto, cukôp le showroom moto di Banda Aceh. Neujak bak dealer moto, padahai moto mandum di dalam nyan, lam showroom nyan, lam dealer nyan, moto mewah-mewah. Poh 6 seupôt na ibuka dealer mantong. Hana lé, poh 6 ka itôb, ka nyan. Ureuëng meukat méuh poh 6 seupôt, padahai méuh mandum lam keudè, na geubuka keudè poh 6. Hana. Tajak bak bank, duku bak bank, padahai bak bank nyan péng mandum di dalam, miliaran péng. Poh 6 seupôt na teuhah bank. Hana. Teumpat nyang mewah-mewah, nyang le mandum teungku poh 6 seupôt ka itôb, padahai dalam péng moto mewah, showroom Honda teungku, dealer Honda moto itôb poh 6 seupôt. Nyang aneh watée tajak i gampông tanyoe, keurupuek ngon sampo geumeukat mugreb hana geutôb. Soe sombong ureuëng meukat keurupuek ngon ureuëng meukat moto? Ha, ni. Aneh, maka bék tapeugah dia, teuka kaya ka sombong. Padahai leubeh sombong nyang gasien nyang model nyan, Teungku. Ureuëng kaya-kaya poh 6 seupôt ka teudong moto dikeue meuseujid. Tanyoe nyang gasien ngon gari mantong, meupuwoe naleueng leumo watée mugreb. Ya kan? Maka hadirin yang dimuliakan Allah, makanya keu balée-balée beuet nyan cahya teumbus u langét. Maka keulebihan ureuëng beuet luar biasa. Neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat aneuk miet beuet, lewat lam saboh gampông, siap lewat, nyan yarfa'ullahul adzaba, geupinah azeueb lé Allah arba'ina yauman, 40 uroe, min maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan pré azeueb 40 uroe gara-gara lewat ureuëng beuet, lewat. Meunyoe dua goe lewat, 80 uroe. Pré ureuëng lam kubu. Man cit kali ju meunyoe sibuleuen lewat. Man meunyoe lam gampông nyoe cit na dayah-dayah, pane lewat cit ka hina piôh jak beuet. Pré total ureuëng lam kubu. Maka mangat that, meunyoe na dayah-dayah lam gampông ku nyan ureuëng lam kubu, hana sapeue pih, keudroe ku meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dan kiamat. Geupeumulia lé Allah ureuëng beuet nyan. Maka lam gampông nyoe lôn tuan yakin, ban lhée boh teumpat nyan na lam gampông tanyoe, na masjid, na aneuk yatim, na balai pengajian. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan keuh masjid geutanyoe sebagaimana geupeugah bunoe, nyan na reuncana geuneuk pasang kaca, sigohlom Ramadhan beuka tapasang kaca, meunyoe na reuncana pasang kaca, reuncana pakai AC dalam nyan. Ma, geuteu'um kan? Ha, maka malam nyoe tameuseudeukah. Nyan inoe geuba kotak neutiek seudeukah. Ubena amalan geutanyoe teungku, ubena amalan nyang tapeubuet, mandum hanjeuet bak geutanyoe hana ikhlas. Artinya beu-ikhlas, ya. Pat nyang beu-ikhlas nyan? Meusti seumayang beu-ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, han geutueng seumayang. Haji hana ikhlas, han geutueng haji. Tapi bak malam nyoe meuseudeukah, meuseudeukah jeuet hana ikhlas. Hana meucé beu-ikhlas that meuseudeukah. Sabab pakon, meunyoe jameun nyoe tapreh ureuëng beu-ikhlas geumeuseudeukah, nyang paleng ikhlas ureuëng 2 ribée ngku. Geutiek 2 ribée, "Ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng chik lom." Geujeungeuk malaikat, "2 ribée ma keuh." Meusti malam nyoe tapreh beu-ikhlas droeneuh hanya péng 1 ribée, 2 ribée lagée teungku peugah meunoe dak 1 ribée neujok seudeukah nyan kiamat donya aleuem tu jih. Kiban cit malam nyoe hana meusti ikhlas keudeh. Neujok aju 2 juta sapo neukheun nyoe hana ikhlas bu, hana ikhlas tan keudeh. Hana ikhlas 2 juta na pat tapakai. Nyang yo teuh ikhlas 1 ribée hana dupat pakai. Meu-ie aqua 3 ribée. Teuma na lagée ceurita bunoe ramé-ramé tapeugöt meuseujid teungku na ureuëng inoe di Banda Aceh nyang sidroe ureuëng lagée meuseujid pat geuchik leumiek kheun. Ha, geuchik leumiek, ha, geupeugöt meuseujid saboh sidroe tanyoe ramé-ramé ai tapeugöt. Hai, na ureuëng teungku nyang meunyoe tanyoe göt kon udeb teungku ureuëng maté peugöt meuseujid na, kon sidroe ureuëng, ureuëng maté peugöt meuseujid na. Na tom deungoe ceurita? Hana. Hana ureuëng maté jipeugöt meuseujid. Ha, ci neu. Malam nyoe neuseutôt lôn nanti. Mita moto maséng-maséng, bèk ék moto lôn mandum halot. Ilôn ubeuek kuba moto. Neumita moto maséng-maséng, neuék moto malam nyoe lôn keumeuk peuleumah, na masjid, na pesantren nyang ipeugöt lé ureueng maté nyoe. Ureueng ka meuninggai geupeugah meuseujid. Musala buet ku lagak. Neujak ju Samalanga trok u Batèe Geulungku. Batèe Geulungku bak kubu syahid lapan keunan. Na neueu musala cukôp lagak ipeugöt, lagèe meuseujid. Pageue cukôp luwah u likot. Na dayah-dayah lom ata péng soe nyan, nyan péng ureueng meuninggai nyan ku. Péng ureueng syahid nyan, lapan geuinan meusapat geuinan syahid, nyan péng nyan péng nyan. Meunyoe neutré neuduek inan neueu, neuduek meusideungoh jeuem neukalon, asai lewat ureueng moto itreun, teungoh malam jak tiek seudeukah keunan, pluek itiek. Keu soe jok keu ureueng meuninggai nyan. Keu ureueng meuninggai lapan nyan. Nyan padahai péng-péng gobnyan mandum nuku. Na geucok keu gobnyan bak leupah nyan. Na geukheun bak leupah nyoe ka, geutajai ka péng, péng nyoe tabawa akhirat keudeh na. Hana. Peugöt teuk musala, peugöt musala, peugöt masjid, peugöt pesantren. Nyan ngon péng awaknyan ku, nyang ureueng meuninggai nyan. Nyan gobnyan ka meuninggai geulapan ék geupeugöt meuseujid. Di blang krueng udeb ureueng 2000 droe ék peugöt meuseujid. Neumaté ni mandum udeb. Di geuchik leumiek sidroe geupeugöt meuseujid. Tanyoe blang krueng ngon blang rukoh tanyoe 3000 kaka. Hai, tapeugöt meuseujid. Neugeuyue nyak minah ulai ulaon nyak duek keudeh. Nyan, maka masjid lagèe lôn peugah bunoe, Ka'bah bisa menyelamatkan ureueng, meuseujid ipeuseulamat ureueng singoh di akhirat. Bak titi siratal mustaqim idong meuseujid ngku. Sebab tanyoe untuk melalui titi siratal mustaqim na ureueng geujak ngon tapak, na ureueng nyang berkendaraan lewat. Man na kendaraan teungku, maka ureueng geusie leumo. Keupeue geusie leumo? Keu keureubeuen. Artinya leumo nyan sebagai kendaraan untuk lewat bak titi siratal kurban. Leumo tujoh droe ureueng, oh hana hak ék geusaboh leumo sidroe, geusie kaméng-kaméng. Keu keureubeuen. Nyan sebagai kendaraan gobnyan. Maka masjid kendaraan di titi siratal mustaqim. Idong meuseujid ngku. Geukheun lé malaikat, "Masjid, lewat." Iseuôt lé meuseujid, "Han lôn lewat ilèe, hai malaikat, hana supir lom." Man soe supir? Imum nyang seuréng dong imum di meuseujid, supir, imum chik. Oh, Teungku Imum Chik, pai luwa tamong Teungku Imum Chik keunoe. Supir droeneuh han jeuet kujak lôn. Keupeue lôn na hana droeneuh beureukan, hana makna. Soe meuseujid, neuék droeneuh lam, maka Imum Chik ék lam meuseujid. Watèe ka na imum-imum, ikheun malaikat, "Meuseujid, beurangkat." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Tiba lôn jak, hana keunet." Supir ka na keunet hana, man soe keunet, Teungku Bileue tukang sampoe broh. Nyang lap-lap meuseujid beureukan, nyang ék cicak macam urusan gobnyan, seumampoh gobnyan, nyang ék bileue-bileue blum lam meuseujid. Keu lam meuseujid beurangkat, nyang supir ka na, iseuôt lé meuseujid, han jeuet tajak supir ngon keunet na peunumpang lom na. Man soe peunumpang? Ya, peunumpang ureueng nyang seuréng rutin di masjid, nyang iktikaf di masjid, ureueng-ureueng bantu masjid, nyang pasang lampu lam masjid, nyang bloe bola masjid, udah lah, ngak peungeuh, ngak beurangkat. Ahli nyan ureueng nyang bloe keramik, abéh, mandum nyang bantu masjid, nyang wakaf tanoh keu masjid, mandum dalam. Barô beurangkat masjid. Rupanya na ureueng seutôp, "Masjid, sira teuk lôn." Itanyong meuseujid, "Pat droeneuh?" "I sampéng kah, saboh pageue." Itanyong meuseujid, "Nyang keu saboh pageue, tapi hantom jak-jak ka bak lôn." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Na, na, na, kujak." "Pajan geujak?" "Ata lakèe ék ka na buat toh ék." Taya toh ék jam meuseujid. Nyoe nyang cukup yo tu. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, lhèe boh teumpat nyoe nyang cukup mulia sampai cahaya tembus u langit. Maka hadirin yang berbahagia, berbicara tentang langit, malam ini berkaitan dengan Isra dan Mi'raj, juga bercerita tentang ureueng ék u langit. Soe nyang ék u langit? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe neupeu Isra dan Mi'raj, nyoe bercerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Isra dan Mi'raj nyoe watèe lheueh keujadian Isra Mi'raj, teungku nyoe lôn peugah ka lheueh lé, nanti baru tapeugah jak lom. Nyoe balek-balek malam nyoe ngat carông bak tadeungoe. Watèe Nabi neuceurita Isra dan Mi'raj, ureueng nyang deungoe nyan teungku na ureueng nyang ureueng Islam watèe geudeungoe ceurita Nabi Isra Mi'raj, nyang ka meuiman meutamah kong iman. Tapi nyang imannya ragu-ragu watèe geudeungoe Isra Mi'raj, akhirnya geutamong kafé keulayi. Di ureueng kafé nyang ideungoe ceurita Isra Mi'raj na nyang tamong Islam. Tapi na kafé teungku lheueh ideungoe ceurita nyan meutamah brat lom kafé. Jih cit ka kafé, tapi brat lom kafé. Teuma na teungku lheueh kafé geupeubrat kafé? Na. Lam Quran Allah seuréng that-that cit neu dalam Al-Quran, neulop Quran dari phon sampai habéh, Allah nyang le geuhôi, "Ya ayyuhallazina amanu," kan? Sabe geuhôi ureuëng meuiman. Keupeue geuhôi ureuëng meuiman? Dak meudeh nyang peureulée hôi kafé. Tapi Allah geupeuringatkan mandum bak ureuëng meuiman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng meuiman ka puasa. "Ya ayyuhallazina amanu kulu wasyrabu min rizqillah," pajoh dan jieb ata Allah bi. "Kulu rizqi halalan thayyiban," pajoh rezeki nyang hali. Ureuëng meuiman sabe geuyue. "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah," tamong lam Islam beusempurna. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Sabe nyang geupeuingat, geupeutuk-tuk lé Allah bak ureuëng meuiman. Keupeue? Supaya ureuëng meuiman nyoe beubiet-biet bék sampai lagée ureuëng kafé. Maka ngieng that-that nyang geupeuingat lé Allah ureuëng kafé. Maka peue nyang geupeugah lé Allah nyoe mandum-mandum watée geupeugah saboh-saboh keujadian lé Allah untuk geupeuiman, ada kalanya hikmah nyan untuk geupeukong iman ureuëng nyang ka meuiman, untuk geupeukong kafé ureuëng nyang ka kafé. Meusi cuntoh, geupeugah tsunami Tuhan. Nyan lheueh tsunami bak tanyoe, peue ta keujadian ureuëng. Maka na ureuëng nyang watée lheueh tsunami, watée geuduek geureunung, "Masya Allah, ya Allah. 50 thon kupeusapat harta, kupeugét keudée, kupeugét rumoh, ya Allah. Teunyata 15 menit neucok pulang, ya Allah. 15 menit hana kutupat lé rumoh lôn, ya Allah. Hana kutupat lé toko lôn, ya Allah. Hana kutupat lé keuluwarga lôn, ya Allah. Dalam 15 menit, la haula wala quwata illa billah, ya Allah." Meunyoe meunan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, lôn ata droeneuh, ya Allah. Maka rajin solat. Dalam solat geupeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, nusuk ibadah lôn, wa mahyaya udeb lôn, wa mamati pulang keu droeneuh, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Ka meutamah iman, lheueh tsunami. Barokon na geuseumayang wajéb, ka meutamah seumayang sunat. Barokon hantom toe u dayah lawét nyoe hana minah-minah hidayah, bantu dayah dan sebagainya. Nyan gara-gara lheueh tsunami. Tapi na ureuëng bak geutanyoe lakée meuáh, lheueh tsunami sampai nyoe hat hana geuseumayang. Tatanyong teuk peue jeuet hana neuseumayang, meununggu. Ilôn watée tsunami nyoe lôn peugah bak droeneuh teungku. Watée tsunami nyan lôn nyang pat teungku ka lôn teubiet bak Simpang Mesra teungku. Teungoh lôn dong-dong inan bak Simpang Mesra lôn eu ju ié deh teungku. Lôn plueng teungku 15 meter, ék lôn plueng iseutôt lé ié, icok ju lôn lé ié teungku, igulong-gulong ateueh tiang Telkomsel keubah. Nyan trauma that lôn teungku. Teuma pakon hana neuseumayang, nyan keuh trauma lôn sampai jinoe trauma lôn watée lôn eu ié lam kulah teungku teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah trauma geu nyan, watée geu-eu ié kupi mik nyan troyah geu. Geukheun lom, ikei meunyoe hana maté lam tsunami baroesa, nyan hana maté gulé geuh. Nyan meutamah parah, memang awai kon hana geuseumayang. Nyan. Allah Taala meunan, geupeugét binatang lé Allah neu, geupeugét makhluk-makhluk Allah macam model. Dari nyang paleng rayeuk sampai nyang paleng ubeut. Nyang paleng rayeuk peue ta, binatang makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Gajah kan? Nyoe gajah kan? Iseuôt lé ureuëng aneuk miet muda nyoe kon gajah ngon kupucit, dinosaurus. Dinosaurus atau T-Rex nyan hanya na dalam hayalan, baru lam filem-filem karton. Nyang asli, nyang asli na cit teungku pat nyang asli. Hai na fosil teungku na timong tuleueng nyang keu nyang udeb pat. Peue lom inoe i Blangkrong teuseutôt dinosaurus, han tateumeung Dina Mariana, malam nyoe na barang. Bék tapeugah keunan ilée. Nyoe nyang na taeu makhluk nyang rayeuk gajah. Allah geupeugét makhluk nyang rayeuk gajah, geupeugét nyang ubeut that-that lé Allah. Bék tapeugah keu virus, virus halo. Di ateueh virus bacut peue ta, leubeng basa Aceh. Kumeun leubeng. Ibu tahu leubeng? Leubeng ka cukôp halo. Maka dua droe ureuëng nyang kalon. Nyang peurtama ikalon lé ureuëng kafé, peue ta ikheun lé ureuëng kafé. Watée ikalon gajah, ikheun lé ureuëng kafé, "Tuhan geupeugét gajah cukôp le faedah." Bak gajah nyan tayue tarek kayée raya-raya lam uteuen. Teukeudi rhot moto lam lueng tayue tarek bak gajah. Ék itarek. Tapi Allah geupeugét leubeng. Nyoe leubeng nyang halôh that-that. Keupeue? Jangankan tayue tarek moto, aneuk manok rot lam lueng han ék tarek lé leubeng. Jih cukôp halôh, berarti Tuhan nyoe hana buet geuh. Apa Tuhan itu kerjanya bikin leubeng? Leubeng jak peugét, bikin kuman, apa faedahnya? Ya kan? Ha, neukalon meutamah brat kafé jih. Jika kafé lom, meutamah brat kafé. Karena Allah setiap menciptakan sesuatu itu tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Tapi geutanyoe ureuëng nyang Islam, geutanyoe bukan ngon mata mantong takalon. Kita punya mata hati. Nyoe ngon mata até nyoe ci kalon ngon agama. Watée takalon ngon agama, tanyoe nyang kalon meunoe takheun, Tuhan menciptakan gajah tidak aneh. Bahkan gajah itu besar, apapun yang dimiliki oleh gajah, semua besar-besar. Ôn punyueng gajah, ubé tika duek. Aneuk mata gajah, ubé sente dua batré. Babah gajah, ubé tima. Até gajah, ubé yong ma. Jantong gajah, ubé dispenser. Limpa gajah geupeugah lé Allah, mungken ubé-ubé ayan. Rahim bak iduek aneuk gajah, ubé kulkas dua pintoe. Aki gajah, karab ubé tameh rumoh Aceh jameun. Meunyoe meunan ata raya-raya, secara akal mudah nyan, mudah bak peugah teumpat raya. Tapi nyang aneh, leubeng nyang halôh geupeugah lé Allah. Leubeng nyan dumpeue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng nyan itu kuman juga makan. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na paru-paru, leubeng na paru-paru. Tanyoe na rahim, i leubeng pih meuaneuk, malah leubeh ramé aneuk leubeng aneuk tanyoe galak. Malah na nyang aneh, ureuëng di Blang Krueng peurumoh geuh ubé raya, lakoe ubé raya, moto ubé raya, rumoh ubé raya, aneuk meusaboh dan lheueh keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Lakée meuáh bahasa kan? Tapi sineuk, leubeng nyang halôh leungkap na bak jih. I Allah Taala geupeugah leubeng nyoe berkembang biak lom, di geutanyoe meutaeu hana gét teuh. Payah tacok alat mikroskop, tacok kaca pembesar, taeu barô deuh taeu, tapi jih udeb dan bisa berkembang biak. Meunyoe meunan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu sangat luar biasa kuasanya Allah dalam menciptakan. Meutamahlah iman manusia. Geupeuyai Tuhan, tanyoe nyang hana deuh taeu ya teuh. Ya teuh keu corona, pakon corona nyan? Puta corona nyan. Corona nyan sampai top-top abah gara-gara ipeugah virus. Virus corona kan keu virus ya teuh. Padahai virus nyan lagée angén sagai ipe-pe keudroe. Meusti teukeudi neutop abah, itamong rot punyueng hanjeuet. Meusti babah neutop, teuntô ék ngon ka neusut ilu, itamong rot punggong pakai. Ha? Sebab nyan model angén. Leubeh halôh jih. Ya, teuh keu virus nyan. Ternyata kan keu virus nyan cit geupeuya-peuya teungoh geupeuya lé Allah. Uroe nyoe ureuëng kan keu virus corona, ya, keu suntik vaksin, ya. Di teuntra-teuntra uroe nyan, ya, keu virus corona pakai sop, pakai masker. Uroe nyoe bai peugah suntik vaksin, na lôn kalon bak media sosial, teuntra, ya, jangan suntik. Ya, keu suntik ngon keu virus. Sampai peugah nyang hana suntik, meunyoe nyang pegawai negeri pecat, "Ih, gobnyan ka aku. Oh, ma, ku cukôp ya geuh." Teuma ya geuh bak deuk maté jih, meugeuteueng dah nyoe. Bah suntik keudeh, maté cit dudoe. Geupike bék maté, keunoe pih maté, geudeh pih maté cit. Ya deungon nyan, nyoe keuh lé peue lom ya teuh. Teungoh geupeuya-peuya Tuhan. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Sungguh kami coba mereka dengan sedikit ketakutan. Wah, nyoe bék oh kata geubri Tuhan nyoe. Nyoe bék oh sagai, tapi ka ya mandum. Ya, teuh keu corona. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, bukai lé nyang taneuk peugah bunoe bercerita tentang Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Maka watée Nabi geucerita Isra Mi'raj nyan, hai patéh lé ureuëng na kafé, teungku hai patéh, pakon hai patéh. Watée taseumike lé geutanyoe, watée di saát nyan ureuëng hana patéh, sang-sang wajar. Sang-sang, meunurot tanyoe, wajar hana patéh. Oh, nyang cerita Nabi, walaupun Nabi nyang cerita, meunurot logika tanyoe, sang-sang wajar hana patéh. Pakon? Sebab cerita nyan andai kata uroe nyoe pih meusti tanyoe lagée nyan, watée lagée keu Nabi, watée lagée Nabi nyan, tanyoe lheueh hana patéh cit. Sebab pakon? Nabi beurangkat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram." Minal masjidil haram itu phon ibtida, permulaan. Artinya berangkat Nabi dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Intiha, artinya batasnya sampai ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan golom na pesawat terbang, golom na moto, golom na Honda, golom na lagée tanyoe kuda dan sebagainya. Nyang na cit unta sagai. Jadi alat transportasi satu-satunya unta, cit ngeujak ngon unta. Ma unta dum na tajam ija. Keucudup, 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 keucudup. 3 buleuen Teungku, dari Mekah nyan ke Palestina, 3 buleuen perjalanan. Meunyoe 3 buleuen jak teuntée, 3 buleuen woe. 6 buleuen baru trok. Tapi Nabi dalam satu malam trok jak woe. Ngon akai itu. Ha, maka kafé ragu. Kon. Nyan. Saban that lagée bahasa ureuëng tuha jameun hinoe di Blang Krueng, ureuëng tuha awai. Nyoe awai that-that Teungku. Watée nyan golom teuingat lôn dan golom teuingat droeneuh, na teuingat na. Treb that-that ka. Dum na treb. Mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée nyan ureuëng pajoh bu boh ubi, boh ubi keu bu. Untuk eungkot geucok u, boh ubi pajoh ngon u. Boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, hana keuleumbu. Jadi watée malam peudeh asab ngon gadôh jamok. Asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée su u, watée sijuek peudeh apui. Nyang keu watée nyan, peue geukheun lé ureuëng tuha jameun watée nyan di Blang Krueng. Aneuk, akan troh saboh watée singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom deungoe? Na kan? Bèk teu'oh na meu'ah seudeh na, pajan na deungoe ka. Kutanyong bak ma keu bèk teu'oh ka. Na tom deungoe kan? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Jameun ék patéh lé ureuëng bahasa nyan. Pakon hana teubayang ureuëng awai uroe jih bahwa taloe lagée taloe jinoe, taloe listrik. Sabab watée nyan taloe satu-satunya cit bak jok bulée, jok geuputa ngon tapéh. Meutaseumiké teuk, apui lam taloe. Kiban tamong apui lam taloe, ka habéh tutong taloe. Ié lam beusoe, hana mungken ié tamong lam beusoe, sabab beusoe watée nyan cit nyang na tangieng beusoe rén. Rén geurita apui, kiban tamong ié u dalam. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh haba nyan, nyan ka lé wajar, kurang ajar. Na ureuëng lam kawan nyoe han geupatéh apui lam taloe? Na, nyang han patéh keunoe neujak lôn pumat listrik sigoe neu nyoe keuriteng ôk nyoe. Nyang hu lampu nyoe apui dalam. Lam taloe iduek. Ié lam beusoe neubuka kran, bra neubuka. Iteubiet ié lam beusoe iteubiet. Maka hari ini terjadi. Padahal itu sudah diprediksi. Oh, muploh thon nyang ka u likot hana meutudum ka lhèe ploh ratusan tahun yang sudah. Tapi hari ini sudah terjadi. Nyan, kala. Maka watée geuceurita lé Nabi, ureuëng watée nyan han patéh, nyan keuh nyang mungken meunan. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han geupatéh ceurita Isra Mi'raj, memang ka pungo dah ureuëng. Ya kan? Maka na ureuëng watée nyan teungku na sidroe kafé, geupeugah lam kitab Manaqib.